But they have killed someone. Good. But they have killed someone. That's all. Murakaza neza kuri Urban Point. Uyu munsi turabagezaho inkuru ikomeye yabereye muri Uganda ku munsi wa gatanu wo kwiyamamaza ku mukandida Bobi Wine. Mu gihe iki gihugu cya Uganda gikomeje kwinjira mu gihe cy'amatora ya perezida, ejo hashize hari ku wa gatanu hakomeje ibikorwa bya politiki byiganjemo kwiyamamaza bikomeye. Iganga, umwe mu mujyi uri mu burasirazuba mu gihugu cya Uganda, niho habereye ikibazo gikomeye ubwo Bobi Wine yari ahageze kuhakorera campaign ye. Abantu benshi bakoranije mu mihanda bashaka kumureba, maze akavuyo karaduka hagati y'abayoboke ba Bobi Wine n'inzego z'umutekano. Mu gihe polisi yari irimo kugerageza guhosha abantu bari batangiye gutera akaduruvayo, harashwe isasu ryakomerekeje umuntu bikomeye, nyuma aza kwitaba Imana. Uyu muturage wari umufana w'ishyaka rya Bobi Wine NUP yahise arangiza ubuzima, bituma abantu benshi barakara kurushaho. Umujyi wose utangira kujya mu mvururu byeruye. Mu kavuyo kose kari kumuvugiriza induru zo kumushyigikira, Bobi Wine yakomeje gahunda ye ahagaze hejuru y'imodoka, agerageza gukomeza gukangurira abaturage kuzamushyigikira mu matora. Kucyanga tutandika campaign eno tebatukiriza kutambulira ku luguudo lwonna lwa kolasi. Bwe tuba tulina okutambulira dakika 20 baggala amakubo ne tutambulirawo essaawa 3. Mwalabye gye twayise okutuuka e Mayuge ng'amakubo gonna bagaggadde. Olunaku lwa leero tulina kuba nga tukampeininga mu Iganga municipality. Tukuumye empisa, tukuumye obuntubulamu, tukuumye amateeka, naye ate poliisi n'amagye be bamenya amateeka. Kati ssaawa zino obudde buyita tulina kuba nga tugenda campaigninga. Polisi yo yari yahuye n'akazi katoroshye cyane, kugerageza guhosha abantu bari barenze ku mabwiriza. Nyuma y'ibi bibazo byose, Bobi Wine yakomeje gahunda ye ajya mu mujyi wa Masaka, aho yakiriwe imbaga y'abantu benshi cyane. Turacyakurikiranira hafi uko iri kugenda, kandi turaza kubaha amakuru mashya ako kanya. Murakoze gukurikira iyi video. Niba mushaka andi makuru ajyanye n'ibintu byubaka umutekano n'inkuru ziri kuvugwa ku isi, mwibuke gukanda subscribe, mukande kuri like, kandi musige comment. Dusubire mu kanya ku yindi video nziza cyane.